Pai ki au te tiaki i te māra a Heni! Anei ngā tohutohu mō te whakatupu pātītī. Anei ngā rauemi, he tōkena roa, he ipu koata, he oneone, he kākano pātītī, he whatu tākaro, ā, he pene whītau me te hāpiapia, he pū kāpia hoki! Tuatahi, tapahia ngā tōkena kia poto rawa, pēnei. Ruiruitia ngā kākano ki roto i te tōkena, mā te ipu koata te tōkena e pupuri. Rau atu te oneone ki roto i te tōkena kia orite te rahinga ki te pōro tēnehi. Tāponatia, tāpiringia ngā whatu, rau atu te waha, whāinuinu ki te wai, ā, waiho ki te taha. Purua te pōro ki runga i te ipu, waiho kia tautau te tōkena ki rō wai. Hei ngā rā 10 pea ka kitea ngā tupu e tipu mai ana. Tukuna mai he pikitia o tāu hanganga. Mīharo! Ka rawe! Mō ēnei mahi, haere ki darwinandnewts dot com.